Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg hlub txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los mus hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog thiab. Kuv zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias Thoj Kab Thoob thiab Cib Nraug Nas. Txawm hais tias kuv yuav hais tau zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws yuav zam lub txim rau kuv thiab. Es thov caw peb sawv daws mloog tau. Puag thaum ub, muaj ob niam txiv nkawd los laus, nkawd txawm muaj ib tug me nyuam tub. Nkawd tus me nyuam tub no nkawd txawm muab tis nws lub npe hu ua Thoj Kab Thoob. Nkawd kuj tso nws mus kawm txuj kawm ci. Thaum nws kawm tag los nws kuj xav yuav poj niam, nws thiaj tau mus nrhiav qab ntuj dhau hauv ntuj, los yeej tsis muaj ib tug yuav ntxim nws siab li. Ces nws txawm mus txog rau puag tim ib lub niag tsev hauj sam, thiaj li muaj ib tug txiv hauj sam nws thiaj li nug hais tias, Thoj Kab Thoob, koj yuav tuaj mus ua tus dab tsi? Thoj Kab Thoob thiaj teb rau tus txiv hauj sam no hais tias, Txiv hauj sam, twb yog hais tias kuv yuav tuaj mus nrhiav poj niam yuav no, tab sis kuv twb tuaj mus nrhiav qab ntuj dhau hauv ntuj, los yeej tsis muaj ib tug yuav ntxim kuv siab li, es kuv thiaj li tuaj txog ntawm no na txiv hauj sam. Tus txiv hauj sam no nws thiaj li hais rau Thoj Kab Thoob hais tias, Me tub Thoj Kab Thoob, yog koj nrhiav yuav poj niam, mas nyob rau puag pem phab niag pob tsuas, phab toob ceeb pem, muaj ib tug nyob rau puag sab ntuj sab nraum ub, niaj hnub tuaj da dej pem. Koj sim mus xyuas me, ntxim li koj yuav nyiam xwb. Yog koj mus no, koj mus nkaum rau puag tom hav fab ib me ntsis, koj yuav pom ib co me noog ya puag saum ntuj tuaj, thiab thaum lawv tuaj txog los yuav hle lawv cov tis tw rau ntawd es lawv mus da dej no ces koj txawm ceev ceev mus khaws nkaus tus me tis tw daj daj coj los zais, koj tsis txhob muab lwm tus cov nawb. Ces Thoj Kab Thoob nws txawm mus lawm. Ua li cas muab zoo li tus txiv hauj sam qhia tiag lauj. Cov noog ya tuaj hle tis hle tw rau ntawd tag, lawv txawm mus da dej zom zaws lawm. Ces Thoj Kab Thoob nws txawm khiav khiav mus rho nkaus cov tis tw daj daj coj los zais kiag. Ib me ntsis lawv da da dej txaus, sawv daws los ntxig tis ntxig tw, sawv daws txawm ya mus tag lawm lauj. Tshuav ib tug nws tsis ya, vim hais tias nws nrhiav tsis tau nws cov tis tw. Nws thiaj li nrhiav nrhiav los nws thiaj li tau pom Thoj Kab Thoob. Nws txawm hais rau Thoj Kab Thoob hais tias, Ab leej yawm dab, thov koj muab kuv cov tis tw rau kuv, lawv twb ya mus tag lawm. Thoj Kab Thoob teb nws hais tias, Kuv tsis kam muab rau koj, kuv yuav yuav koj xwb. Nws txawm hais rau Thoj Kab Thoob hais tias, Ab leej yawm dab, koj tsis muab rau kuv no koj tsis ntshai los? Tus hluas nkauj ntawd nws lub npe hu ua Cib Nraug Nas. Thaum no Cib Nraug Nas nws thiaj li xob zog luaj li ib niag las npua. Nws hais rau Thoj Kab Thoob hais tias, Leej yawm dab, koj puas ntshai? Thoj Kab Thoob thiaj teb rau nws hais tias, Kuv tsis ntshai. Nws thiaj li rov qab xob zog luaj li ib tug niag phaw twm. Nws txawm rov qab hais tias, Leej yawm dab, koj puas ntshai? Thoj Kab Thoob hais tias, Kuv yeej tsis ntshai li. Nws thiaj li rov qab xob zog luaj li ib tug niag ntxhw. Nws txawm rov qab hais tias, Leej yawm dab, koj puas ntshai? Thoj Kab Thoob teb rau nws hais tias, Ob yau, nyuag luaj li koj xwb es kuv yeej tsis ntshai li os. Thaum no nws thiaj li xob zog rov qab loj no, tab sis nws xob tsis tau ntxiv lawm. Nws thiaj hloov kiag los mus ua ib tug me hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Thoj Kab Thoob thiab nkawd thiaj li sib tham sib tham. Ces Thoj Kab Thoob txawm coj nws los mus nrog Thoj Kab Thoob nyob lawm. Nkawd txawm los mus nyob nyob tau ntau ntau xyoo ua ke. Thaum no Thoj Kab Thoob nws txawm nco nco nws niam thiab nws txiv. Nws thiaj li ua phem phem tas zog rau Cib Nraug Nas. Nws txawm ploj pliag rau nruab dej, tshwm plaws rau qab dej. Cib Nraug Nas nrhiav nrhiav tsis tau nws li. Nrhiav tau peb lub hlis, Cib Nraug Nas nco nco Thoj Kab Thoob tas zog. Cib Nraug Nas nws thiaj li nrhiav zoj nruab dej ua ciav Thoj Kab Thoob nrog dej nqis hav lawm tiag. Nws thiaj li mus nrhiav tau Thoj Kab Thoob. Nws hais rau Thoj Kab Thoob hais tias, Thoj Kab Thoob, thaum kuv yeej hais rau koj lawm hais tias koj yuav hlub tsis tau kuv ib zaug, cuaj kaum los koj pheej yuav yuav kuv xwb. Saib zaum no koj muaj peev xwm khiav kuv los li no lawm tiag. Tab sis zaum no kuv nco koj, kuv nco ib tsoom xwb, lwm hnub koj yuav nco kuv ob tsoom mog. Ces nkawd txawm los mus nrog niam pog thiab txiv yawg nyob. Thoj Kab Thoob yuav tau nws tus poj niam los, nws poj niam twb tsis tau paub hais lus li Thoj Kab Thoob. Nws qhia tau peb lub xyoos, ces ncua tau peb lub xyoos, nws tsis tau mus them Suav se. Muaj ib hnub Thoj Kab Thoob thiaj hais tias nws yuav mus them Suav se. Ces nws poj niam txawm sau tau ib tsab ntawv rau nws nqa mus thiab. Nws poj niam hais rau nws hais tias, Thoj Kab Thoob, koj mus yog hais tias daim ntawv no zoo li qub no ces koj yuav nrog Suav nom Suav tswv nyob pes tsawg hnub los koj nyob koj. Yog hais tias daim ntawv no phob phob lawm no ces koj kav tsij tsuag tsuag los nawb, tsam ib pliag koj tsis pom kuv lawm. Ces Thoj Kab Thoob nws txawm mus lawm lauj. Cib Nraug Nas nyob nyob, nws txawm pib nrhiav nws tej tis tw, nws nrhiav nrhiav tas zog tsis pom li. Muaj ib hnub, ib tug me noog tsis li dub dub, nws tseem los quaj quaj hais tias, Cib Nraug Nas, Cib Nraug Nas, koj tis koj tw nyob rau ceg ncej cub. Cib Nraug Nas thiaj li hlib tsuag tsuag hauv qab qhov cub ua li cas nws cov tis cov tw nyob rau hauv tiag lauj. Cib Nraug Nas nws txawm hais tias, Ab, ces kuv sim muab coj los mus rhais kiag rau kuv tej tis tw seb nws puas tseem ya tau. Cib Nraug Nas thiaj li tau muab rhais zoj rau nws tej tis tej tw, ua li cas nws tseem ya tau ti qub thiab. Nws ya rwg ntxiag rau ub rwg ntxiag rau no, muaj ob niag me nyuam yaus nyob rau ntawd mas niam luag ib zaj ib zaj. Ob niag me nyuam yaus ntawd zoo siab kawg nkaus li, nws txawm hais tias, Ob, ob niag kas, thaum kuv zov neb mas neb niam quaj quaj tas zog li. Neb txiv zov neb mas ua li cas neb niam kiab kiab kawg nkaus li. Yog vim neb txiv muab kuv tej tis tej tw no coj los mus ntxias neb xwb neb thiaj kiab kiab ntag. Cib Nraug Nas txawm mus hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv nco nco Thoj Kab Thoob li no, ces ntshe kuv yuav tau mus xyuas nws, tso kuv mam rov qab los. Niag niam tseem hais rau hais tias, Me nyab, koj tsis txhob mus mog, Thoj Kab Thoob nws twb yuav los txog lawm. Cib Nraug Nas hais tias, Kuv yuav mus xwb, vim kuv nco nco Thoj Kab Thoob ua luaj li no. Yog neb ntshai tsam kuv mus kuv ho tsis los lawm no ces neb muab ib lub liag xov coj los mus khi rau kuv ko taw. Thiaj li muab ib lub liag xov coj los mus khi rau Cib Nraug Nas ko taw. Nws ya plaws mus txog rau puag pem roob, lub liag xov nws twb kawg lawm. Cib Nraug Nas thiaj li rwg ntxiag ya kiag rov qab los, thiab nws hais tias, Niam thiab txiv, thov muab ib lub liag xov ntxiv, vim hais tias lub no nws lus dhau heev lawm, kuv mus twb tsis pom li. Niam pog thiab txiv yawg thiaj li txuas zoj ib lub liag xov ntxiv rau. Cib Nraug Nas nws txawm nyiag zoj tau kiag ib rab txiab, nws muab ntsaws nkaus rau hauv nws plab tsho. Nws ya plho txog ntua sab ntuj nraum ub, nws thiaj thau hlo rab txiab ntawd coj los mus txiav kiag txoj xov. Thaum no nws thiaj dim plaws lawm ces nws thiaj li ya plho rov qab mus rau puag saum ntuj lawm. Rov qab mus rau nws teb nws chaw lawm. Thoj Kab Thoob muab zoj daim ntawv uas Cib Nraug Nas sau ntawd rau Suav nom Suav tswv nyeem. Suav nom Suav tswv nyeem tag, Suav nom thiaj hais rau hais tias, Thoj Kab Thoob, koj kav tsij tsuag tsuag mus, tsam ib pliag koj tsis pom koj poj niam lawm. Thoj Kab Thoob kam tau peb hnub peb hmos nws thiaj li los txog ntua tsev. Ua li cas vaj tse mas nqha nrig xwb tsis pom li lawm. Thoj Kab Thoob tsuas hais tias nrhiav qab ntuj dhau hauv ntuj los yeej tsis pom Cib Nraug Nas li. Muaj ib hnub Thoj Kab Thoob thiaj li mus ntsib tau ib tug niag hauj sam laus. Tus hauj sam ntawd nws txawm nug hais tias, Thoj Kab Thoob, koj yuav tuaj mus ua dab tsi os me tub? Thoj Kab Thoob thiaj teb hais tias, Ob, niam txiv hauj sam, nyuag yaus yuav tuaj mus nrhiav nyuag yaus ib tug poj niam no, nws lub npe hu ua Cib Nraug Nas. Nws tau khiav lawm, nyuag yaus nrhiav nrhiav tau peb lub hlis no, nyuag yaus yeej nrhiav tsis tau nws li. Txiv hauj sam nws txawm hais tias, Thoj Kab Thoob, koj tus poj niam mas nws tsis yog nyob rau xov tshoj no mog. Koj poj niam mas nws nyob rau xeev ntuj puag nraum ub. Koj yuav ua li cas mus nrhiav tau? Yog li cas los koj yuav mus nrhiav xwb xwb li no mas, koj yuav tsum tau kawm kuv tej txuj ci kom tag tso, koj mam li mus. Yog koj kawm tau qeeb mas yuav siv sij hawm li peb lub xyoos, ho yog hais tias koj kawm tau sai, siv sij hawm li peb lub hlis, ces koj kuj kawm tiav lawm thiab. Yog hais tias koj kawm tiav kuv cov txuj ci no mas, koj thiaj li yuav mus tau nawb. Thoj Kab Thoob nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces cia nws kawm. Nws thiaj li tau kawm tus txiv hauj sam laus no cov txuj ci hwj huaj. Nws kawm tau peb lub hlis xwb ces Thoj Kab Thoob nws thiaj li kawm tiav kiag lawm. Thoj Kab Thoob txawm hais tias, Txiv hauj sam, tas no kuv nco kuv tus Cib Nraug Nas dhau heev lawm ces kuv twb kawm koj cov txuj ci no tag lawm, ces kuv yuav mus nrhiav kuv tus Cib Nraug Nas nawb. Hauj sam nws thiaj hais tias, Thoj Kab Thoob, koj yuav mus los mus tab sis mas koj mus de kuv tsob nyuag txiv qaub nyob rau tom ntug vaj tod, koj coj mus thiab mog, es muaj xwm txheej dab tsi los koj thiaj li tau siv os. Thoj Kab Thoob thiaj li mus de kiag tau ob hnab tsho, ces nws thiaj li tau tuaj mus lawm. Nws mus mus txog hiab teb, hiab sawv nkaus ntsus luaj li cas txoob xwb. Nws ua hwj huaj tsuag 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 rau cov txiv qaub ntawd. Nws muab tsuag lawm rau ces hiab ntog pig poog cuag li cas txoob vau zom zaws xwb, nws thiaj li hla dhau plaws hiab teb lawm. Ho nws ho mus mus txog rau zuam teb, tej tug niag zuam mas loj loj tas zog, ntog nreem luaj li hnab tsaj rau ub rau no xwb. Thoj Kab Thoob nws yeej tsis tau kev mus li. Thoj Kab Thoob nws thiaj li tau ua hwj huaj tsuag tsuag, muab kiag cov txiv qaub ntawd coj los mus luam lawm rau zaum no, thiaj ua rau cov zuam no ntog cuag li pob zeb ntog rau nram qab ke lawm. Nws thiaj li tau kev mus ntxiv. Nws mus txog daim teb, mus dhau tsov teb huv tib si, nws thiaj li mus txog rau ib tug niag ntug dej. Nws nqhis nqhis dej, nws txawm de kiag tau ib daim niag nplooj coj los mus cev zoj nrov qhev xwb, saib zoj ua li cas daim nplooj ntawd kub hnyiab tag nrho lawm. De zoj ib daim los sim dua los kub hnyiab lawm thiab. Nws thiaj tso plhuav tseg, nws txawm mus mus txog rau ib lub niag tiaj zoov, ces kev twb tag lawm lauj. Ces Thoj Kab Thoob nws thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag, ua hwj huaj tag nrho, txawm hlawv hlua ib txoj niag hmab nrov poog luaj nkaus li ib txoj niag hmab txiv peev ntam, txawb ntua rau ntawm Thoj Kab Thoob xub ntiag. Nws txawm muab kiag txoj niag hmab txiv peev ntam ntawd nce mus, ua li cas txawm mus ti nkaus rau ntawm ib tug niag ntug dej. Ces Thoj Kab Thoob nws kwm zoj theem pem toj no los hla tsis tau, kwm zoj rau theem nram hav los nws hla tsis tau thiab. Yuav tsaus ntuj lawm tiag. Nyob ntawm ntug dej muaj ib tsob niag ntoo faj khaum loj loj kawg nkaus li nyob rau ntawd. Nws thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, nws txawm nce kiag mus pw rau puag saud lawm. Ib me ntsis tsaus ntuj zuag xwb, txawm muaj ob niam txiv noog ya los pw rau puag saud ntsis. Nws thiaj li tau hnov ob niam txiv noog ntawd Sib sib tham, tus niam hais rau tus txiv hais tias, Ab koj txiv, hnub no wb noj tag 15 tug nyuj, 15 tug twm diam. Ib hmo no wb noj 15 tug twm, tag kis ua li wb yuav noj dab tsi os yuam koj txiv? Niag txiv txawm teb ntua hais tias, Ab, tsis ntshai os koj niam, tag kis cib nraug nas nws twb yuav yuav dua ib tug txiv tshiab los yuav tua 15 tug nyuj 15 tug twm no, wb mus noj tej plab hnyuv nyuj plab hnyuv twm ntawd xwb, ces wb yeej nyob dhau ib hnub lawm os. Ces Thoj Kab Thoob nws xav zoj hais tias cib nraug nas yuav tsum yog nws tus poj niam xwb ntag. Thoj Kab Thoob nws thiaj li tau ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, nws thiaj li nce mus txog rau puag saum ob niam txiv noog ntawd. Ua li cas Thoj Kab Thoob puag khaws tsis tag ib txhais nyuag ko taw li thiab. Thoj Kab Thoob nws thiaj li nce nce mus txog rau puag pem nyuag plhaub tim kawg. Nyuag plhaub tim kawg ntawd tab tom ib khawm tes, ces Thoj Kab Thoob nws thiaj li tau mus nkaum rau hauv twj ywm lawm. Tag kis kaj ntug, kaj ntug txog xwb, niag niam txawm hais tias, Ab koj txiv, tsuag tsuag wb yuav rawm mus tsam ib pliag lig lawm, lawv ua hnyuv nyuj hnyuv twm tag lawm ces wb ho tsis tau noj. Niag txiv thiaj teb hais tias, Ab koj niam, ua li cas hmo no pheej yuav nkag nkag ib ce li, phoj xom kuv ua luaj li ne? Niag poj niam txawm hais tias, Ab koj txiv, tej zaum yog hnub nyuag twb tom xwb os, twb kaj ntug lawm ces kav tsij tsuag tsuag es wb yuav mus, twb pom pom kev lawm os. Ob niam txiv noog ya ya mus txog rau ib nrab dej, txawm pom kiag ib co vaj tse dawb vog nyob rau sab tim ub lawm tiag lauj. Ob niam txiv noog no nws thiaj ya ya tshav ntuj tuaj mus puv nras, thiaj li ya mus txog nkaum txog, nkawd thiaj li yuj lias qi zuj zus qi zuj zus. Thoj Kab Thoob nws txawm tso plhuav nws ob sab tes poob nthav, nws khiav khiav mus lawm. Niag laus nws txawm hais tias, Ab koj niam e, yog ib tug niag neeg diam ho, ua li cas yuav khiav mus lawm lauj? Kav muaj ib los diam os. Niag niam nws thiaj teb hais tias, Kuv yeej hais koj hais tias kom ua zoo saib, koj tsis ua zoo saib ne, cas yuav khuv xim ua luaj li os koj txiv. Thoj Kab Thoob nws txawm mus nyob rau puag tom ib lub niag me nyuam tsev nyob ntawm ib txoj niag kev ris dej. Ib me ntsis xwb txawm muaj ib tug ntxhais nqa ib lub pluag taub khiav khiav tuaj. Thoj Kab Thoob nws txawm hu hais tias, Koj yuav mus dab tsi os leej muam? Tus ntxhais ntawd teb hais tias, Twb yog cib nraug nas nws yuav yuav txiv tshiab, es kuv txiv lawv kom kuv tuaj mus nqa dej mus rau cib nraug nas nws ntxuav taw no. Thoj Kab Thoob nws thiaj hais tias, Yog li no ib chim koj mus nqa dej los no ces koj coj koj lub pluag taub los ntawm no rau kuv saib tso, koj mam li nqa mus rau cib nraug nas nws ntxuav taw mog. Ib ntsis tus me ntxhais no nws nqa dej khiav khiav los txog ntua, ces Thoj Kab Thoob txawm tso plhuav tau ib nti nplhaib rau hauv. Nti nplhaib ntawd yog ib nti nplhaib uas thaum ub cib nraug nas nws coj coj. Nws txawm hais rau tus ntxhais no hais tias, Koj coj mus txog no koj hais rau cib nraug nas hais tias kom nws ntxuav kom tag no. Tus ntxhais ntawd nqa khiav khiav los mus lawm. Nws los txog nws txawm hais tias, Cib nraug nas, kuv mus ntsib ib tug Hmoob, nws hais tias kom koj ntxuav tau taw no ces koj yuav tsum ntxuav kom tag taub dej no no nawb. Cib nraug nas nws thiaj muab hliv kiag tag nrho, txawm nrov nrov hauv tuaj. Nws muab hliv kiag los, ua li cas yog nws nti nplhaib puag thaum ub. Nws txawm nug hais tias, Koj mus nqa dej koj pom leej twg nyob tom tod tiag tiag no? Koj rov qab khiav khiav mus hu nws kom nws los tom no saib. Koj kom nws los kuv xav ntsib nws no. Tus niam hluas ntawd khiav khiav mus thiab nws thiaj hais rau Thoj Kab Thoob hais tias, Leej yawm dab, Cib Nraug Nas hais tias kom kuv tuaj hu koj mus lawv tom tsev no, es nws yuav hais koj no. Thoj Kab Thoob nws thiaj li rho hlo tsoos tsuj tsoos npuab coj los mus hnav kiag tag nrho, nws txawm mus lawm lauj. Mus txog ntua, ces Thoj Kab Thoob cuab zaj ntsos hais tias, Aub, yog kuv poj niam kuv yuav tuaj coj rov qab nawb. Tus vauv tshiab hais tias, Aub, tsis tau nawb, zaum no kuv nyiaj txiag twb dua tag lawm, mas yog kuv poj kuv sev lawm, koj yuav lam tuaj hais li ko mas tsis tau li. Ces sawv daws txawm sib hais sib hais tsis haum li lauj. Plaub tug mej koob thiaj li hais tias, Peb twb hais tau peb hnub peb hmo no lawm yeej tsis tag li thiab. Ces ua li no nawb, peb hais tsis tau lawm ces cia rau yawm txiv. Yawm txiv yog tus yug, saib yawm txiv nws yuav hais li cas lawm xwb. Yawm txiv txawm hais tias, Kuv tsis pom qab yuav hais li cas li thiab. Kuv tus ntxhais nws tau mus yuav ib tug txiv nyob rau Xov Tshoj ib zaug lawm tiag. Muab rau tus qub ntshai tsam tus tshiab ho tu siab, muab rau tus tshiab los ntshai tsam tus qub ho yuav tu siab thiab. Ces kuv ua txiv kuv hais li no nawb, cia tus vauv qub mus nyob rau tom nws lub tsev nplooj uas nws tuaj nyob so tod, ho tus vauv tshiab nws mus nyob rau tom nws lub tsev. Tag kis yog hais tias leej twg ua tau ib tug koov tuam choj nkhaus nkoo tuaj nres nkaus rau ntawm kuv ko taw rooj, ces yog leej twg sev xwb, saib nej leej twg tuaj txog xwb. Sawv daws thiaj li yuav li yawm txiv hais, tus tshiab los yeem, tus qub los yeem, ob leeg yeem huv tib si. Ces hmo ntawd tus tshiab cov kwv tij tsuas hais tias txiav xyoob nrib nrib nrawb nrawb ib hmos, ho Thoj Kab Thoob thiab Cib Nraug Nas ces Thoj Kab Thoob nws thiaj hais rau Cib Nraug Nas hais tias, Cib Nraug Nas, vim koj kuv thiaj li tuaj, koj yuav tsum tau pab kuv thiab lauj. Ces nkawd ob niam txiv mas tsuas hais tias sau ntawv kawv, kawv ko pov tsis tseg xwb. Ces tag kis kaj ntug Thoj Kab Thoob tus kauv tuam choj nkhaus nkoo tuaj mus cob nkaus rau ntawm yawm txiv tus taw rooj lawm tiag lauj. Tus vauv tshiab ces nyuam qhuav tuam tau tuaj peb nyuag nqaj xyoob xwb. Yawm txiv txawm hais tias, Ob, yog tus vauv qub nws poj nws sev lawm tiag, cia muab rau tus vauv qub yuav, tus vauv tshiab tsis txhob tu siab. Tus vauv tshiab hais tias kawg kev lawm, nws yuav nws thiab. Ces thiaj li tau muab Thoj Kab Thoob thiab Cib Nraug Nas nkawd rov qab los mus ua niam txiv dua ib zaug ntxiv. Cib Nraug Nas hais tias, Thoj Kab Thoob, koj tuaj nrog kuv nyob txog tas li no, ntshai koj nco nco koj niam thiab koj txiv lawv lawm pob. Thoj Kab Thoob nws thiaj teb hais tias, Cib Nraug Nas, yog yus niam yus txiv diam ua li cas yus thiaj tsis nco? Yeej nco kawg tiam sis rov los rov tsis tau lawm ces thiaj li lam niaj hnub nyob li no xwb. Cib Nraug Nas hais tias, Yog koj nco thiab no ces koj tsis txhob ntshai. Koj mus lwg kom tau ib co nplooj xyoob nplooj ntoos ntau ntau los, kuv ua ib lub tshuab rau wb caij mus xyuas niam thiab txiv lawv, wb thiaj li tsis laj laj mus. Thoj Kab Thoob nws thiaj li tau mus lwg tsuag tsuag tau ib co nplooj xyoob nplooj ntoos los mus rau Cib Nraug Nas, thiaj li muab ntse tsuag tsuag ua tau ib lub tshuab, nkawd thiaj li caij tuaj mus rau Tuam Tshoj teb. Ces Suav Vaj pom, luag thiaj tau muab nkawd lub coj los mus piv ua, lawv thiaj li ua tau tej dav hlau los mus rau sawv daws niaj hnub caij li niaj hnub niam no. Zaj dab neeg Thoj Kab Thoob thiab Cib Nraug Nas kuj los mus kawg li no lawm xwb. Kuv thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej pab txhawb nqa kuv Kuv thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Yog hais tias leej twg tsis tau subscribe no ces kuj ho thov pab mus nias subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau.